Tere, head noored! See olegi aprilli nali, et täna on tõepoolest 1. aprill ja meil on külas Eesti Vabariigi president aastate 2016–2021 Kersti Kaljulaid. Tere! Ja Kersti Kaljulaid on täna ka Eesti Olümpiakomitee president, 1,5 aastat on olnud Eesti Olümpiakomitee president, nüüd me räägime ühiskondlikul teemadel täna, me räägime sporditeemadel, räägime olümpiast, mis on äsja lõppenud veebruarikuus ja ma loodan väga, et te osalete aktiivselt meie tänases vestluses, saate küsida oma küsimusi. Küsin, kui paljud teist jälgivad spordielu või teevad ise sporti? Tõstke käsi. No nii, enamus. Mis tähendab seda, et teil kindlasti on midagi küsida, ma väga loodan seda. Ja ka... ma ei tõstnud kätt, ma peaks tõstnud. Ja ühiskonnaelu ka jälgite, et kuidas meil siis see poliitiline elu nii Eestis kui ka väljaspool Eestit on. Kas te tunnete selle vastu huvi? Selle vastu mitte nii väga. Aga ma loodan, et vähemalt Kohila elu ikkagi kohalik elu, kuidas see välja näeb. Aga täna me räägime tõepoolest siis nendel suurematel teemadel. Ja esimene küsimus, Kersti Kaljulaid, et see ei ole just väga tänapäevane või väga selline tavane, et Eesti Vabariigi president ühel hetkel otsustab kandideerida ja osutub valituks Eesti Olümpiakomitee presidendiks. Kus selline mõte tuli? Ükski asi ei saa olla väga tavapärane, kui Eesti Vabariigil on olnud 4 presidenti või 5 presidenti. Et selles mõttes öelda, et seal on mingisugune tava, on tiba imelik. Olgem ausad, selle jaoks ei ole meil lihtsalt üldse mingit massi. Nii et eks iga president pärast ametist lahkumist teeb seda, mida ta teeb. Mina olen teinud president Kaljulaidi fondi. Minu esimese 2 aasta esinemistasud mujal maailmas, mis ametist lahkunud presidentidel on üsna head, läksid kõik selle fondi ülesehitamiseks. Nüüd on meil miljonilise käibega sellel aastal fond, kus minu enda panus jääb sellel aastal juba oluliselt alla 10%, mis tegeleb Noorte Demokraatia Akadeemia, Arutleva kooli, vägivallavabaks algatuskeskuse ja teiste sarnaste ettevõtmistega. Nüüd on tulemas ka terved ja turvalised suhted projekt, millele me 2 aastat otsisime rahastust, siis Eesti koolides 100 ämmaemandat hakkab käima ja rääkima, millised võiksid üldse olla, et head terved ja turvalised suhted. See on see, millega tegeleb minu fond. Ja ma kuulun ka päris mitmete rahvusvaheliste organisatsioonide nõukodadesse, näiteks ma käin päris palju Ukrainas sellise üritusega nagu Jalta European Strategy, nüüdki juuni lõpus jälle läheme. See on siis üks survegrupp, mis on alati püüdnud toetada Ukrainat tema teel Euroopasse, aga annab ka päris palju praegu nõu Zelenski kabinetile ja me töötame nendega tihedalt koos, et oma üritusi teha selleks, et sellest oleks kasu ka Ukraina riigile. Nii et seda ma teen, Münchenis ma käin ja teen ka sellist jätkuvalt seda sama presidendi, ametist lahkunud presidendi tööd, täpselt nii nagu seda tegi Toomas Hendrik Ilves. Tema kuulus Müncheni nõuandesse kogusse, mina sinna kuulusin, eks ole, et seal on nii, et saab olla ühe mandaadi, et seal toimuks ka normaalne ringlus. Ja olümpiakomiteesse sattusin ma niimoodi, et ma läksin Jalgrattaliitu oma litsentsi järele ja siis seal oli Urmas Karlsson. Ja siis nemad seal korruse peal on mitu, seal on veel ujujaid ja mida kõike seal ei ole, seal samas majas. Ja siis nemad ütlesid, et nende arvates vajaks ka Eesti spordielu et seda vaataks keegi, kes ei ole kaua olnud süsteemis, võtaks võib-olla natuke lahti neid asju, mida me oleme teinud, alates treenerikoolitusest ja lõpetades ka sellega, et kuidas me tippsporti üritame toetada. Ja siis, kui nad olid seda mulle rääkinud, siis ma läksin koju ja hakkasin otsima Eesti Olümpiakomitee strateegiat ja sellist asja ei olnud olemas. Ja siis ma püüdsin aru saada, et mis on need taotlused ja eesmärgid ja kuhu Eesti Olümpiakomitee siis nagu pürgib. Et hakkasin siis rääkima erinevate inimestega, erinevate alaliitude inimestega ja neil oli hästi palju selliseid lahendamata muresid, millest üks oli see, et nad ka ei näe väga palju EOK presidenti. Näiteks täna on meil see, et vähemalt korra aastas käivad kõikide alaliitude presidendid. Panime tuudlisse üles 5-6 kohtumise aega, tulid ja just erinevad alaliidud, et sul võivad korraga olla laua taga õngeheitjad ja korvpallud, just selleks, et nad saaks omavahel kogemusi vahetada, kes mida teeb, kuidas ja meiega arutada näiteks, kuidas Erasmusest raha saada ja muud sarnast, nii et nad on selle ära muutnud. Samuti oli väga palju etteheiteid, et meie treeneri koolituse süsteem, mis on küll väga hea, selles mõttes, et ta on turvaline, ta tagab selle, et treeneritel on teatud pädevused,
aga seal on ikkagi natuke on aegunud materjale ja kindlasti on aegunud metoodiliselt, sellepärast et seal puuduvad igasugused e-koolituse võimalused. Täna oleme me jõudnud sinnamaani, et me oleme saanud siis Justiits- ja Digiministeeriumist Euroopa eelarveperioodi lõpu ülejääkide rahadest omale ressursi selleks, et siis tekitada selline e-õppe ja ega e-testimise platvorm, Eesti treenerite koolituse süsteemi. Hästi palju oli juttu sellest, et ja see torkab tõesti silma, et me päris hästi panustame tippspordis, et täna me võime öelda, et pärast seda, kui me sinna veel 2 miljonit juurde saime, siis Team Estonia ja Team Finland on mitte per capita, et päriselt ühesugused. Meie on 9,7, nemad 10 miljonit, aga nendel on alaliitudel 40 miljonit ja meil 4, ehk et küsimus, kuidas nemad jõuavad esimese medalini, on neil lahendatud, meil ei ole. Sellepärast me oleme siin ka otsinud neid viise, kuidas suunata noortele ja üks, mida me oleme teinud, me oleme siis tippspordi raha andnud alaliitudele noortekoondiste arendamiseks ja just alaliitudele, mitte üksikutele sportlastele, sest et kui sa jagad raha välja üksikutele sportlastele, siis väga tihti tekib selline olukord, et kõik võtavad oma raha nokka vahele ja lendavad Euroopas eri kohtadesse laagritesse ja siis kõik füsiod ja spordiarstid ja kõik peavad siin lennukiga nende vahet käima. Aga kui see raha on alaliidu käes, siis nad saavad teha ühiselt neid asju. Mõned alaliidud on seda alati teinud, teised alaliidud ei ole julenud seda teha, sellepärast et kui ikkagi on öeldud, et see ja see sportlane saavad konkreetselt, see on keeruline, eks ole. Meie ütleme, et see on teie noortekoondis, teie teate, kes on head noored teie alal, meie ei tea, otsustage. Et mõnikord on siin sügisel ühed lapsed paadis, kevadel teised, et see lihtsalt muutub liiga kiiresti. Ja teine, mida me nüüd teeme, on see, et nii nagu noored olümpiale on seda teinud EOK-st väljaspool, nüüd me tegime ka endale EOK-sse siis Team Estonia noored tähed mudeli, mis on siis põhimõtteliselt teine meetod ja ma arvan, et see on mõistlik, et sul on mitu erinevat meetodit, kuidas sa püüad talente tabada. Üks on see alaliitude kaudu süsteemne, mis on valdav enamus, ja siis natuke üle 10% rahast on siis see, et sportlased saavad ise kandideerida noorte tähtede programmi. Me garanteerime nendele, kes sealt kaudu tulemuste järgi välja valitakse ka mentorprogrammi toetuse, nii nagu seda on seni teinud noored olümpiale. Et me oleme noored olümpiale hästi tänulikud, et nad on oma metoodikat meiega jaganud, et me oleme saanud seda teha. Ma isegi oleks olnud valmis andma selle ressursi nende kätte otsustada, et nemad ise ja meie vahendid saaksid kokku. Aga see ei sobinud see plaan meie juhatusele ja siis sellepärast me pidime ta tegema enda sisse, kuigi see võtab meilt nende rahalise võimenduse tegelikult maha. Aga me saame kindlasti sinna leida ka teisi sponsoreid, sest et individuaalsportlaste toetamisega on see, et Team Estonia ja noored tähed ja olümpiakoondised, need on asjad, mida saab toetada, samamoodi nagu korvpallikoondist või jalgpallikoondist. Aga üksik sportlane pakub selle pärast aastas liiga vähe sündmusi selleks, et teda oleks lihtne toetada. Ja Team Estoniana pakuvad neid sündmusi lihtsalt rohkem. Ja siis muidugi, ütleme, on seal veel ka see, et sa ei taha oma panusega mööda panna, et valida ühe sportlase toetada, aga ta ei jõuagi olümpiale või saab vigastada või peab lõpetama. Kõik võib juhtuda. Et kui me teeme sellise olümpiakoondise või noored tähed koondise, siis seal on sul see, keda sa toetad, on laiem ring ja su riskid tegelikult on maandatud. Me jõuame rahast rääkida, siis tegelikult ma tahtsin siiski ära rääkida selle minu sportlane ka. Et nii nagu on Eestis võimalik hooandja kaudu taotleda erinevatele asjadele toetust, siis me tegime ka sportlastele mõeldud ja miks me tegime ta sportlastele mõeldud eraldi, sellepärast, et me tahame, et need projektid, mis spordile otsivad raha, oleks tõesti kontrollitud tippsporti pürgivate projektid. Ja sellepärast on meil nüüd oma minu sportlase platvorm, kus siis EOK korraldab selle konkursi, kes saavad sinna kandideerida, 3. laine on praegu käimas, eks ole, ja siis need sportlased, kes tahavad, saavad sellise tööriista, et nad tegelikult saavad sotsiaalmeediat tehes hästi korjata omale inimeste käest ressurssi täpselt nii nagu hooandjas ja me näeme juba, et need, kes on sotsiaalmeedias ise aktiivsed, need tegelikult teenivad sealt päris hästi. Nii et me oleme loonud terve hulga uusi tööriistu ja valmistame terve hulka uusi tööriistu ette ja ma arvan, et see ka põhjendab, miks ma arvan, et ma olen õige koha peal seal EOK-s. Noored, palju te minu sportlane platvormi teate? See on alles 8 või 9 kuud nüüd ka käigus olnud, nii et ei pruugi veel teada ja inimesed seda. Jälgige. Nii, aga lähme selle presidendi ameti juurde, kui te olete Eesti Vabariigi president, et kui võrrelda nüüd kahte ametit, Eesti Olümpiakomitee president ja Eesti Vabariigi president, loomulikult on võrreldamatud asjad, aga siiski, mis seal ühist on, mis seal erinevust on? No, eks ühist on see, et
et nii nagu ka Eesti Vabariigi president tegelikult on ju üsna väikeste volitustega, nii ma alailma kuulen ka EOK-s, et EOK peab alaliitudele ütlema. Alaliidud on meie omanikud, mitte vastupidi, aga see läheb meelest ära inimestel. Samamoodi Eesti Vabariigi president ei ole kõikvõimas, et kui täpne olla, siis tehniliselt ta nimetab ametisse suursaadikuid, eks ole, ja ka valitsust, aga valitsusega sa pead, või see peaministrikandidaat, aga sa pead seal ka arvestama parlamendi enamusega, eks ole, nii et sa tegelikult on sinu kätes on sõnajõud, aga võrreldes vabariigi presidendiga muidugi EOK president saab palju rohkem teha kasulikke projekte Eesti spordi hüvanguks kui Eesti Vabariigi president Eesti riigi hüvanguks, kuigi loomulikult ka seal sa saad, eks ole, et kindlasti sa saad panna õla alla olulistele algatustele, et näiteks minu arvates Eesti ühiskond endiselt on kurjem kui võib-olla etableerunud Lääne-Euroopa ühiskonnad ja me ka sellel ajal Kadriorus tegelesime selle ühiskondliku kurjusega, eks ju. Ja siis ei olnud sellest rääkimine üldse populaarne tegevus, aga ütleme, et enam keegi ei julge öelda, et üldse meil probleemi ei ole. Kas te arvate, et Eesti ühiskond on kurjem kui Soome näiteks või Läti-Leedu? Seda on Läti-Leedu, ma ei tea, aga seda on nagu tajud küll, et kas või liikluses või ütleme meie valmisolek ja see muide on ka meie ühiskonnas natuke nagu muutunud, et ma olen siin jälginud tähelepanelikult seda laste debatti, et miks meil on vähe lapsi. Siis ma mõtlen, et kui minu tütar oli väike, sellest on 37 aastat möödas, siis kui sa seisid trollipeatuses, sul ei olnud kunagi küsimust, kes aitab kärutrolli, kõik aitasid. Aga täna kõik ütlevad, et tehke juurde uusi maksumaksjaid, aga et keegi ka kärutrolli aitaks. Ei pidanud olema. Ehk et vaata, siin on nagu päris palju selliseid asju, kus ütleme see, et tänu sellele, et me oleme saanud jõukamaks ja siis meil nagu kogukonna tunne tihtipeale on nõrgenenud. Et ma arvan, et see on lihtsalt selline kasvuperiood, kasvufaas, kus meil tekib ka see arusaam, et kuulge hei, et kõike ei mõõdeta rahas tegelikult, et suhtumises mõõdetakse ka väga palju asju. Aga te olete lõpetanud Tallinna 44. keskuse, palju seal kooli kiusis sel ajal oli? Meid kiusasid meie õpetajad, et mina mäletan, ja ma olen hästi tundlik selles osas, mina mäletan, kui me olime inglise keeles mingi töö sooritanud, mitte eriti sujuvalt, ma kujutan siis ette, me olime umbes 3. klassis, päris pisikesed ikkagi, ja siis õpetaja viskas kõik pliiatsid oma laua pealt vastu tagaseina ja meie vihikud mööda klassi laiali. Ja ükskord mina vaidlesin tüdrukute kekkaõpsiga ja siis tuli poiste kekkaõps, viis mu saalist välja ja surus mu pea vastu seina ja lõi mind näkku 2 korda. Et meie kooli poistel on väga palju lugusid, kuidas nende kekkaõps neid peksis. Kevaditi oli selline komme isegi, et nad otsisid ta linna pealt üles ja andsid ise kotti. Sest mingit muud abi meil ei olnud kuskilt saada. Ja mul on meeles ka see, kuidas 8. klassis mul oli selline probleem, et ma ei tahtnud astuda kommunistikusse Leniniku noorsooühingusse. 4 tundi tehti mulle kummituba päris paljude õpetajatega selle nimel. Ma ei astunud siin, aga tärk oli selles, et ma olin olümpiaadilaps ja koolil oli neid ka vaja ja siis kuidagi päästeti mind ikkagi nagu lõpuks ära ja ma sain seal gümnaasiumis käima. Aga ma ei astunudki kunagi kommunistlikusse noorsooühingusse, aga ma ei astu ka selle kooli mõnusele vähemalt kunagi. No tänapäeval on õnneks teised lood, me oleme ka siin Kiva programmiga liitunud, mis tähendab, et koolikiusul ei ja nii edasi, et selles mõttes ma loodan, et tänane ühiskond siiski palju tervem, et selge see, et on probleeme. Kooliühiskonnad kindlasti on, sest et ma käin väga palju koolides ja minu fond tegeleb arutava kooliga, meil on seal täna juba 30 kooli selles programmis ja me käime nagu hästi palju nende õpetajatega selle teekonnal kaasas, kus nad püüavad vana head klassikalist tegelikult, ma ütleksin, vana Rooma ja veel vanematest aegadest pärit arutlemise oskust. Olete seda lugu kuulnud, kuidas Kreekas peripateetiline koolkond õppis? Filosoof kõndis, eks ole, ümber panteoni, teised kõndisid kaasa ja nad arutasid maailma asjadele. Püüame seda nagu tagasi tuua selles maailmas, kus on ainult arvamus ja ütleme tihtipeale ka fakte, ei sega arvamust, eks ole. Et meie koolid täna on väga palju muutunud ja ma üha vähem ja nad tegelikult ei olegi enam ammu kuulnud seda, et näiteks laps on paha. Et laps on paha. Et vanasti me kõik mäletame seda, et lasteaias mõni laps oli paha. Tegelikult ei ole laps ei ole kunagi paha. Midagi on keegi teinud temaga sellepärast, et ta ei käitu nii nagu meile tundub, et oleks teiste suhtes aus, armas ja õiglane. Et ükski laps ei tule siia ilma rusikas püsti ja hirmus kuri on ja tahab kohe hakata rikki. Ja kooli ja kõike tehakse ikkagi lapse pärast, mitte kellegi teise pärast. Absoluutselt jah, just. Et Nõukogude kool oli
osa Nõukogude sunniaparaadist, tänane kool on vabade Eesti kodanike kasvatamise keskkond ja see on absoluutselt teistsugune ja noh, isegi täna on raske seda ilmselt tajuda, sest ega noh, meieaegsed inimesed kipuvad ka vahest õigustama seda, et aga meil oli väga hea, et kord oli majas ja nii edasi, et kord võib majas olla ka hoopis teistmoodi, nagu te kindlasti ise teate, teie head õpetajad hoiavad korra majas ilma jõuõpetajate ja teiega inetult käitumata. Aga läheme selle presidentuuri juurde, mis kõige rohkem tegelikult selle 5 aasta jooksul, kui te olite Eesti Vabariigi president, üllatas teid, mis oli nagu harimatu või mis oli selles mõttes nagu... Mitte miski, sest et ma olen oma karjääris olnud 3 aastat peaministri nõunik, ise jooksnud pealiku sabas, eks ju. Ma tean täpselt, kui tihe see töö on ja selles mõttes ei ole peaministri ja presidendi rollidel erinevust, et no lihtsalt see vahe on, et peaministrit veetakse mööda pooleli olevaid koolimajade ehitusi ja presidenti kutsutakse linte lõikama, aga ma pole kunagi käinud, et ma olen väga vähe linte lõiganud, sellepärast et mulle meeldis olla seal, kus on raske. Ma pigem eelistan minna naiste turvapaika või kuhugile maakonna spordiliitu asja arutama, kuidas seal asjad lähevad. Ma käisin läbi kõik kohalikud omavalitsused peale haldusreformi 70, sellepärast et oli selge, et seal on vaja arutleda, et kuidas siis nüüd edasi, et kuidas need kogukonnad, kellel enam ei ole oma valda, et kuidas nad saaksid siis teha seda Eestit enda ümber edasi, nagu nad tahavad, et kuidas see suur vald võiks seda toetada, eks ole, seda kohapealset toimetamist ja nõnda edasi. Ja suhtled hästi palju nagu kõikide inimestega, et seda mulle meeldis teha linte, ma ei taha väga lõigata, see on jube igav tegevus ja sul endal ei ole seal olnud mingit positiivset rolli. Nii ja üleminek nüüd Eesti Olümpiakomitee presidendiks, et on ju teada, et spordirahvas on tegelikult väga nõudlik ja spordirahvas on väga häälekas, et täna on sul konflikt püsti Eesti spordirahvaga, kuidas sa nagu seda... Ma ei ole kindel, et mul on konflikt püsti Eesti spordirahvaga. Et mõnikord on mul nagu see tunne, et eriti, et kuna öeldi, et me korjame nagu, kohe tulevad allkirjad ja nii, ma ühtegi allkirja näitan. Et ma ei tea, et kellega isegi nagu rääkida nagu sellest asjast on. Et natuke on see rahva nimel kõnelemine on siin mõnedele poliitilistele jõududele üsna omane, olgem ausad. Ja siin toimub kindlasti ka see, aga täna tegelikult päriselt on meil juhatuses hästi palju, arutamise kohti ongi selles, et milline peab olema üks tänapäevane tippsport. Kas see, kui me kasutame spordipsühholoogia, kas see teeb meie sportlased nõrgaks? Kas lumehelbekestest tuleks kuidagi kasvatada nii-öelda korralikud inimesed või tuleks jätkida sellega, et meie järgmiste põlvkondade sporditulemusi teevad lumehelbekesed, need, keda on hästi koheldud. Ja kui sa nüüd vaatad kas või seda, mida ütlesid Regina Ernits või Susan Külm Anu saates pühapäeval, võite järele just, siis mina tegelikult täna tunnen ja tean ka, et meie sportlaskomisjon on 100% minu selja taga. Seal ei ole mitte ühtegi, kes ütleks, et ei, sportlane peabki loobuma oma isiksusest, oma isikuvabadustest, oma õigustest, selle nimel, et ohverdada ennast Eesti rahvale ja tuua medali. Mitte ühtegi sellist sportlast te ei leia seal. Ja sellepärast mina ei tunne, et mina olen Eesti spordirahvaga konfliktis. Et seda kindlasti ei ole. Aga mis need poliitilised jõud on, kas poliitika sekkub siis täna Eesti Olümpiakomitee tegevusse palju? Ei, selles mõttes, et ainuke ju, kes selle jõu eest kõneleb, on härra Märks, keda ma ei tunne, eks ju. Ja Heine Märks on Eesti kaitsejõudude endine spordi... Ja viimati töötas ta Vehklemisest liidus vist ka ja praegu töötab ta Isamaa juures Saue abivalvamane. Ja, just, eks ju. Ja endine EKRE liider. Rahva nimel kõnelemine on üsna omane, jah. No tal oli muidugi palju küsimusi, kohe jõuame ka nendeni, aga... Jaa, tal oli neid küsimusi palju, aga me oleme juba need tema väited ümber lükanud, et kõik see, mis on puudutanud, milles nad on rahade asjus seal rääkinud, on ju, vabandust, aga nüüd on ükskord ometi Eesti Olümpiakomitee läbipaistev finantsjuhtimissüsteem ja seda ei ole varem olnud. Varem asus eelarve peasekretäri pulga peal või tema arvutis ja ta oli ka ainult inimene, kes täpselt teadis, kuidas asjad käivad. Täna on meil juhatus võib vaadata Veerast iga päev ja me teeme kindlasti ära ka selle Veera kõikidele avatud mooduli, mis osadel omavalitsustel on, tuleb ka meil, eks ole. Meil ei ole finantsjuhti, siiamaani ei ole. Aga ma arvan, et 15 miljonise käibega butiigis juba osades peaks olema. Kristo Tohver on väga tugev Excelis. Markus Klaan Kultuuriministeeriumist ütles, kui me tegime seda tippsportlaste rahastamise tabelit, et lõime seda korda, et alaliidud saaksid ka päriselt aru, kes, miks mingit raha saab, eks ole. Et siis Markus Klaan ütles, et Kristo Tohver on temast Excelis tugevam ja üldiselt on see väga kõva sõna.
Ja mis puudutas siin oli see väide, et noored sportlased ei saanud, et teatud sportlased justkui jäid ilma 2 kuu toetusest eelmise aasta lõpus, siis vabandust, aga nende toetusperiood jooksis oktoobrist oktoobrini. Et see lihtsalt pidigi ära lõppema, eks ole. Nii et tegelikult on need väited olnud valed ja see ongi hästi keeruline minu jaoks ka, et ausalt öeldes mulle meeldib teha tööd ja oma tööga näidata, et me teeme asju ja ma siin alguses rääkisin, mida me teeme. Ma ei tea, palju see üldse tegelikult lapsi huvitab, mida sa, Marko, praegu küsid, sind kindlasti huvitab. Aga fakt on see, et asjad on läinud liikuma, nagu kirjutas ka Raivo Rand ja nagu on öelnud ka Võrvpalliliidu juht Pitsarapuu. Aga ikkagi Milano Cortina olümpia, me saime seal hõbeda ja Henri Sildaru muuseas 2 aastat tagasi oli meie kooliolümpial ju tulesõitaja ja ta on ju siin vanemad või vanavanemad elavad ju Kohila vallas ja tegelikult tunneme neid ja ta ju, ma ütleksin, et isegi nagu päästis meie olümpia, selles mõttes sai meile ju hõbeda, võitis hõbeda, üllatushõbed, et kuidas selles suhtusite, sellega oli ka väga palju siin probleeme? Ei ole, Henri medaliga on ühtegi probleemi. Henri võitis hõbemedali, nii nagu Kelly võitis eelmistel olümpiamängudel pronksi. Ja Henri Sildaru ja Kelly Sildaru on meie tiim Estonia sportlased, mõlemad. Erki Nool leidis ette, ei surunud kätt. Jah, seda me oleme ka klaarinud, et tegelikult pärast seda medalivõitu, mina ei olnud seal koha peal, mina olin jäänud Milanosse Niina juurde ja meie sponsoritega õhtusöögile. Ja siis öeldi, et nad ei tahaks tegelikult, et mina sinna vastuvõtule nagu tulen ja siis kuidagi jõuti seal ei olnud selle kompromissini, et nad ei tule, aga siis ma lihtsalt kummardasin nende poole ja ma arvan, et see oli õige otsus, sest et meie valik sellel päeval oli päästa Henri päeva, kaitsta Henri päeva igal juhul kõikide vastuolude konfliktide eest. Ja see oli ka see põhjus, miks me hästi kiiresti otsustasime Henri isale maksta selle treeneritoetuse, sest ma olen sügavalt veendunud, et kui meie spordialaliidud aktsepteerivad, et sportlastel on ilma kutseta juhendaja, siis sellel hetkel, kui see kutseta juhendaja on oma töö ära teinud, sa ei ütle talle, et aga sa palka ei saa. Et kui see oleks üheselt selge juba enne, näiteks kergejõustikuliit ei akrediteeri üldse kutseta treenereid, et siis ei saaks tekkidagi sellist probleemi, aga pärast laseb ennal kraavi valmis kaevata, siis ütleb, kuule, aga sul ei ole kopamehe luba, mina nii ei tee. Ja sellepärast me tegime hästi ruttu ka selle otsus, et see oleks kohe tehtud, oleks kohe selge ja Henril oleks ilus päev. See, mis hiljem järgnes, ei ole enam olnud kuidagi meie kontrolli all ega ka meie algatud. Mis on teie arvates praegu täna kõige suurem probleem Eesti spordis? Tippspordis ongi see noortele, et see vanus 12 kuni 18, et kuidas sa selle esimese medali peaksid saama olukorras, kus alaliitudel on hästi vähe ressursse kasutada ja täna me tegelikult, väike riik niigi on vähe talente, aga reaalsus on see, et tippu rahulikult saavad jõuda ainult need talendid, kelle vanematel on jõudu seda toetada. Ja tegelikult ei ole see ju midagi erilist, et iluuisutaja Liisa Liu isa ütleb, et 0,5 kuni 1 miljon hooaja kohta. Ja see on minu arust selles mõttes huvitav kaasus, et Liisa Liu on olümpiavõitja, peaks midagi rääkima, mis lapsi ka huvitab. Et Liisa Liu on olümpiavõitja ja ta oli hästi noorena juba nagu väga hea. Võitis seal esimesed medalid ja oli Ameerika meister, eks ole. Ja siis ta ütles, et las ta jääda, ma ei taha seda sporti enam teha. Aga ta ei olnud veel olümpiavõitja ega midagi sellist, eks ole. Ja see sama isa, kes on pannud sinna 0,5 kuni 1 miljon hooaja peale, ütles talle, et las see siis jääb. Sest vaata lapse, oli õigus otsustada, ja mis see tulemus, laps tuli tagasi. Ja ta tegi, ja nüüd on ta olümpiavõitja, eks ole. Ehk et see on minu meelest nagu ilus lugu sellest, et see on täitsa normaalne, et teismeline sportlane, kes on teinud ühte asja väga kaua, tunneb, et ma enam ei taha ja võtab väikese mõtlemispausi, teeb mõnda teist ala või midagi muud, eks ole. Ja kui ta tunneb, et tema agentsus ja tema otsustusõigus ja vabadus on alles, siis ta tihti tegelikult mõtleb järele ja jõuab ise sinna tagasi, et ma tahan teha seda sporti. Ja ma arvan, et ka meie lapsevanematel on siin, me eelmine aasta tegi Võjatse ja teeb ka tänava aasta selle kampaania, kus ma arvan, et kas te sattusite nägema neid videoklippe, kus väike poiss põhimõtteliselt sõimab oma isa, et see, kuidas sa grillid? See ei oska grillida üldse või? Ja nii edasi on. Et neid teisi klippe, et see on kahjuks päris elulised näited, kus meie treenerid näevad, kuidas lapsevanemad kohtlevad oma lapsi, et nad tahavad väga, et laps teeks väga head tulemust, ja siis see tulemus on, siis ütleme, et see surve on võib-olla nagu väga kole. Ja treenerid saavad ka pahandada, mis ei peaks ka olema, eks ole.
nii et selles mõttes on meie spordi suurim probleem täna, kuidas hoida spordi juures teismelised ja aidata nad esimeste medaliteni. Ma loodan, et meie noored tähed ka hakkab seda adresseerima ja et see programm hakkab ka vähe kasvama. No see raha, siin ju tõid mängu ka, et ilma rahata sporti ei tee, ilma tugisüsteemida sporti ei tee, ilma treenerita sporti ei tee, need kõik tugisüsteemid on väga olulised sportlasele, nii noorele kui ka vanemale sportlasele, ega kõike on vaja, et see küsimus on vaja ka lahendada, sest üks on selge, et ega raha ju Eesti spordis on ikkagi ju vähe alati. Ei ole selge, ma seda ütlesin. Team Finland on 10 miljonit, Team Estonia on 9,7, seal ei ole meil mingit puudujääk. Ikkagi, kui räägid noortega ja räägid... Meil on puudujääk alaliitudes ja meil on puudujääk treeneritöös ja seal, kusjuures vaata, ma ei ole kindel, et see lapse osad on huvitav, mida sa küsid, aga meil on selline projekt nagu sportkoolis ja me tegime sellele analüüsi, see on 1. ja 2. klassi lapsed, igas maakonnas üks kool, kus lapsed saavad päris treenerite juures käia päriselt nagu trenni teha, eks ole, ütleme siis osad meie, osad kohaliku omavalitsuse kulud. Ja me tahaks seda laiendada üle kogu Eesti, sest et me lasime rakendusantropoloogia keskusel teha uuringu ja see projekt kindlasti on töötanud. Ja nüüd me räägime Haridusministeeriumiga ja kõikide erakondadega ja Riigikoguga ja riigieelarve strateegia koostajatega läbi, et me saaksime see 12-13 miljonit sinna just nimelt lastesporti, et lapsed satuksid päris treenerite juurde, saaksid päris kogemuse ja laias ringis kõigepealt läheksid sinna trenni ja et see ei maksaks neile midagi, et see ei võtaks nende vanemate aega, sest et enamus nendest treeneritest tuleb tegelikult kooli treenima. Kui me suudaks seda üle kogu Eesti laiendada, siis ühelt poolt oleks kõik lapsed mingikski hetkeks kaasatud päris sporti ja teiseks oleks see 220 000 tasustatud treeneri töötundi ilma, et me peaks Kultuuriministeeriumi üldse kraapima selleks, et tõstke palun meie treeneri toetust. Me anname ühiskonnale väga palju spordikogukonnale ja me saame olla uhked selle üle, et meil on teile nagu näiteks selline pakkumine. Nii et need on need asjad, mida me teeme. Ma laseks lastel küsida, minu arust palju rahuldab oma uudisimu, aga teie ei saa üldse midagi. On teil küsimusi? Jaa. Mis on kummituba? Kummituba on see, kui inimesed seisavad kahel pool koridoris niimoodi ja siis lükkavad teisi inimesi ühele poole ja teisele poole, kes sealt keskelt läbi üritavad minna. See on koolikiusu vorm. On meil küsimusi? Küsige spordi või ühiskonna teemad. Võib ka ühiskonna teemad. Jah, et mis te tegelikult huvitab. Kooli olümpia on tulekul. 12. ei võta osa, aga ülejäänud ikkagi võtaksid osa. Ulvi on sul midagi näiteks? Minul küsida, et meil praegulgi on niimoodi küll unustuste hõlma juba jääb Eesti koolispordiliit. Et mis oli niisugune väga tugev süsteem ja mis toetas väga palju just koolisporti. Et need õpilased, kes siin tavakehalise kasvatuse tunnis käisid, et said ka minna oma kooli eest nagu välja sportida. Et nüüd juba siin 3 aastat on olnud siis see seis, kus meid enam ei ole rahastatud ja kõik on nagu selles mõttes mures, et ei saa enam näiteks Raplamaa, meie siin Kohila kool, mõõtu võtta hoopis Tartu koolidega. Et meil ei ole niisugust ühtset süsteemi, mis siis töötaks välja selle, et ka kuskilt läheks näiteks koorapalliga jõuaks kuskil finaali. Jah, ma tean. Ja seal on vaata siin ma jällegi, ma ei tea, palju see lapsi üldse huvitab, sest siin on tavaliselt. No rahuliseb ikka kõiki tegelikult. Aga fakt on see, et see otsus tehti mingi 3 või 4 aastat tagasi, mis puudutas koolispordiliitu. Koolispordiliit on lihtsalt üks meie liige, üks nendest ja see otsus ei puutunud mitte kuidagi Eesti Olümpiakomiteesse. Et küll aga ütleme sellel, kui see otsus tehti, siis samal ajal ütleme nii, et ministeerium istutas Eesti Olümpiakomitee juurde liikumisarvestuse kompetentsikeskuse ja nende nägemuses pidi see nagu asendama, looma mingisuguse suurema struktuuri, kui on üks väike koolispordiliit, et seda sama funktsiooni edasi kanda. Aga täna see ei ole niimoodi töötanud ja minu küsimus meie liikumisarvestuse kompetentsikeskusele on kogu aeg see, mida saate teie teha meie liikmete, mis on siis maakonna spordiliidud, kes teevad koostööd kohalike valdadega, mis on see, mida nemad tahavad teha, mida te saate toetada, mitte see, mida te saate selle asemel teha, mida nemad tahaksid teha. Ja me liigume ka sinna poole kindlasti, et see koolispordi mure sellisel kujul nagu ära lahendada.
aga see otsus ei olnud meie, see otsus oli ministeeriumi ja ütleme, me saame tekitada leevendusmeetmeid ja me mõtleme selle peale, sest me praegu püüamegi, kuna see sihtasutus meie juures on, siis ta peaks teenima meie liikmeid, kelleks on MSL-id, maakonnaspordiliidud, kelleks on koolispordiliit, aga ka jõud. Et kuidas nad saavad metoodiliselt pigem neid aidata, mitte konkureerida. Et see on meil üks reformi osa, mida me teeme. Kahjuks ei ole mul siin neid lahendust. Jah, et see EOK nagu saakski nagu aidata või kuidas tema saaks nagu seda koolisporti nagu toetada. Me seisame koolisporti. Ja kui on nagu see, et ei tea, kas nagu noori huvitab, siis mina ütlen, et on olnud eelnevatel aastatel ka näiteks ma toon välja kohe, meil oli see Sadamingapp. Ja noored olid need, kes käisid küsimas, et õpetaja, kas on juba tulnud mingisugust siis juhendit, millal need võistlused toimuvad, me tahaksime sinna välja minna. Et tegelikult see huvi nagu noorte poolt. Jah, aga ma ütlen veel kord, et mina ei tea, ma ei olnud sellel ajal, ma olin Kadriorus, mul ei ole õrna aimu, mis oli ministeeriumi kaalutlus, aga ma tean, et need ressursid liikusid sinna kompetentsikeskusesse, mis millegipärast tehti EOK juurde, kuigi meie teda ei rahasta ja tegelikult alles sellel aastal üritame saada aru, kuidas ta võiks nagu meie liikmeid teenida, eks ole. Ja minu nägemuses ma saan aru, mis oli see taotlus. Taotlus oli ilmselgelt see, et vaata, need lapsed, kes liiguvad, käivad trennis ja igal pool võistlustel liiguvad nagunii. Aga mida pakub koolispordiliit nendele lastele, kes täna pelgavad tulla, kes ei taha võistelda, kes tahaks ka nagu tulla teha, aga mitte võistelda, eks ole. Ja kuna nad ei leidnud sellele küsimusele head vastust, siis nad läksidki laiali. Läksid oma teed, ministeerium nägi, et koolispordiliit ei täida nende tellimust, ei mõtle selle peale, kuidas suured hulk lapsi võiks liikuda ja LHKK on teinud siis pallikaste ja muid sarnaseid projekte, et siis nii-öelda liigutada neid, kes tavaliselt ei liigu. Aga mul on siin see teooria, et need, kes ei liigu, need tegelikult ei liigu sellepärast, et neil ei ole võistlusi, et nad ei saa joosta ja nad ei saa suusatada, sest nad ei leia rada üles ja midagi sellist. Vaid neid lihtsalt ei ole kõnetanud see, mida me enamjaolt teeme, et nemad vajaksid just nimelt kokkupuudet minu pärast õngeheidetega, minu pärast ronimisega, millega iganes, et laiendada seda paletti, et mis üldse on liikumine ja sportlikud tegevused, et kindlasti leidub igale ühele midagi, aga senikaua, kuni sa mõtled spordist kui jooksmisest ja hüppamisest ainult, senikaua väga paljud lapsed jäävad tegelikult kõrvale. Et see on see, millega me tegelikult ka peame tegema, nii et ma püüan nagu lihtsalt olla ministeeriumi pea sees, kollektiivse aju sees praegu ja seletada, mis seal nagu toimus, eks ole. Ja see legitiimne eesmärk ju iseenesest on, et kuidas me saame teha seda, et rohkem inimesi liiguks, et täna me räägime maakonna spordiliitudega ka üle elukaare liikumisest. Seeniorite liigutamine on väga tähtis asi, sest vana inimene jääb kangeks kohe, kui ta ei liigu, jätkes endale meelde, et kui te olete üle 40, siis... Aga nad on õnneks veel noored inimesed. Küsi noorte käest, kas teile meeldib liikuda, kas teile meeldib sporti teha tulemuse peale? Et tulemus on mõõdetav, tõstke käsi püsti. Et te tahate, et ikkagi konkreetne tulemus, võit või kaotus. Aga kellele meeldib need, et ainult liikuda ja mitte mingit mõõtmist? Et lihtsalt liikumine. Neid on ka? Neid on ka ja nemad tavaliselt ei julge ka öelda, et nad on sellised. Siin küsimuse toon. Siin pole häbeneda midagi. Seal on häbeneda, me teame seda. Ma küsin noorte käest, lihtsalt huvitab selle juurde hästi vastus, et te kõik olete Kohila piirkonnas, kui palju teie kodukandis on sellist kohta, kus te saaksite minna välja ja sporti teha. Et ütleme nendes väikestes külades, kus te elate, tõstke käsi, kellel on see võimalus olemas. Tegelikult lihtsusteele. Näit on. Minu arvast on see väga hea vastus kestida, et mida teha see, lasta need spordiväravad, jalgpalliväravad, tuuplatsidele, kuukonnaplatsidele ja nii edasi ja väikseid edasi. Seda on LHKK ka teinud, et ta on koolide ja lasteaedade spordiväljakuid tegelikult veennud omavalitsusi, et need peaksid olema kogu aeg lahti ja ligipääsetavad. Et selles osas koolidega peaaegu enam ei olegi muresid, et aitäh kõikidele koolidele. Lasteaedade mänguväljakud on meil endiselt nädalalõppudel kinni ja nõnda edasi. Et nõus, et spordi tegemise koha leidmine on oluline probleem. Ma ise ka maal, ma ei taha maalt äärde jooksma minna. Rattal sõitma muidugi võin minna, kergeliiklustee kõlbab ka selleks ja jooksmiseks ka. Aga asfalt ei ole ka parim jooksupinnas. Et loomulikult on ka see, kus midagi teha, on problemaatiline. On ka Tallinna lastel, seal on tihti teised mured, et see kõik on lihtsalt väga kallis ja suures linnas ei tule ajaliselt rohkem kui sellega välja, et käisin koolis ära. Nii et takistusi on, aga tegelikult on alati nii, et
kui sa ikka väga-väga tahad, siis mõtlete kamba peale seal kogukonnas välja, teete omale kettaiteringi või kaugushüppekasti ja neid on ka, kes teevad. Samas kooli kõrval on tegelikult ka. Meil on olemas kogukonna ja külatoetused, kust on palju tehtud hiideplatse ja asju, et tegelikult vabalt saab sealt taodelda ka jalgpalliväravaid, korvpalliposte, see ei ole probleem. Aga lihtsalt meil ongi natuke see, et meil on nagu kogukonnatöö ja siis on meil sport. Et kogukonnad tihtipeale ei mõtle, et ka see on tegelikult ju kogukonnatöö. Et ei pea ainult olema rahvatants ja muud ringid, eks ole. Vabalt võib olla ka liikumist. Et meil on päris palju külamaju, mida on siin Euroopa Liidu vahenditega korda tehtud, et ideaalsed kohad eakamate inimeste liigutamisel. Nüüd sa muidugi Kersti puudutasid oluliselt punkti, sest Ulvi on just rahvatantsu õpetaja meil siin, kes tegeleb rahvatantsu ja rahvatantsu puhas liikumine tegelikult. Jaa, aga saad aru, meil ongi see, et me oleme nagu kuidagi selle muud sporditegevused võtnud eraldi, et see ei ole nagu külaliikumise osa. Miks ta ei ole? Et hiigeplats või kuulitõukering, et ei ole vahet, kumma te ehitasite selle Euroopa Liidu toetusega. Mõlema jaoks saab. Noored, küsige. Jah? Mul on üks presidendi kaudu küsimus, et kas on midagi, mis nagu presidendi ametis te tegite ja nüüd te mõtlete, et oleks võinud teha nagu teistmoodi, et kas ta nagu on midagi sellist? Ma oleks võtnud ka mõne vaba päeva selle 5 aasta jooksul, sest mul oli see ambitsioon, et ma tahtsin olla olemas meie kohalike omavalitsuste jaoks ja ma käisin palju rääkimas, tollel ajal just hakkasid need välispoliitikas ajad ärevaks minema ja keegi ei räägi Eesti riigis kohalikele juhtidele sellest, mis on meie välispoliitilised taotlused, ambitsioonid, riskid, võimalused. Ja ma nägin, et see nagu väga kõnetas kohalikke omavalitsusi. Nad ei tahtnud minuga rääkida laste ja renoveerimisest. Sellega nad saavad ise hakkama. Aga seda ma nägin, et oli päriselt vaja. Ja tegin seda hästi palju ja samal ajal tuli ju ka seal välismaal ära käia ja kõik need tähtsad presidendid teha endale sõpradeks, eks ole. Et see oleks nii tehtud, et nüüd lähed Milanosse ja Mattarella, kes on praegu seni Itaalia president, laseb sul välja otsida sealt, ütleb, et tooge mulle see minu vana hea sõber Eesti president on ju, kes nüüd on olümpiakomitee president, et sul on nagu seda vaja. Ja siis tulemus on see, et see tegelikult hülgad mingis mõttes oma pere ja kodu, kui sa püüad mõlemad need otsad korralikult nagu ära teha, sest et tegelikult, ütleme, nõudlust on alati, et ma nüüd seaksin mingid piirid. Et ma mäletan seda, et ma olin 2 aastat olnud president ja ma tulin Lennart Meri konverentsil reede õhtul õhtusöögilt, kus ma olin kõne pidanud ära ja keegi ütles mulle head nädalavahetust. Ma sain aru, et sellel ei ole minu jaoks mitte mingit tähendust selle sõna. Ehk et ennast tuleb kindlasti hoida igas ametis, et see on kindlasti hästi oluline. Seda ma teeksin kindlasti teisiti. Jah. Ja mis te arvate praegusest presidendist? Seda ütlen ma praegusele presidendile, kui mul on vaja seda öelda. Ja olen ka nagu öelnud, et minust Alar Karis on hästi tore rahvamees, et ta sobitub hästi, ma arvan, nendesse rollidesse, kus seesama suhtlemine Eesti inimestega, ma ei tea, palju ta käib volikogudes, ma oskas seda öelda, koolides ta kindlasti käib, eks ole, et selline rahvavanaisa roll on talle nagu loodud ja selles osas on ta väga hea. Palju täna Eesti Olümpiakomitee presidendi ametis vabu päevi on? Ma tuletan sulle meelde, et ma teen seda vabatahtlikult. See ei ole töö, ma ei maksta sellest palka. Ma arvan, et sealt tuleb praegu, ma arvan, mingisugune, hetkel tuleb ilmselt isegi täiskoormus ära, aga muidu ma arvan, et mingi 20 tundi nädalas vähemalt, 30. Sõltub olümpiamängude ajal oli kogu aeg, eks. Et üsna palju on seda tööd, jah. Mis on teie lemmikspordi ala? Ma ei saa sulle seda öelda, sest ma olen olümpiakomitee president. Samamoodi nagu Eesti Vabariigi president ütleks sulle mitte kunagi, mis on ta lemmik maakond. Aga sa võid teisiti küsida, mida ma teen. Ja mis aladega tegelete? Jah, et ma olen selline, et ma ei viitsi kogu aeg teha ühte sama asja. Rutiini talvus ei ole kunagi minu tugev külg olnud. Ja siis ma teen paljusid asju. Et ma sõidan nii maanterattaga kui MTB-ga, ma sõidan rulluiskudega, ma suusatan, ma mäesuusatan, ma uisutan. Et ma olin väga uhke 2 aastat tagasi, ma olin veel Viljandi uisumaratoni, mis oli ainukene pikamaa maraton, ma olin veel naiste üldklassis kõige kiirem, et nüüd on noori peale tulnud, täna olin 4. Aga oma klassi ja paar klassi nooremaid võida mitte kõiki, nii et ma arvan, et tehniliselt olen ma kõige parem kiiruisutamises. Aga mulle, kuna ma ei ole sprinter, siis mul ei ole seal 400 meetri oli mitte midagi teha. Et ma olen käinud ka Hans Hanssoni võistlustele, et seal ma olin oma vanuseklassis teine vist, aga jah, tükkots sobib mulle rohkem, ma sain. Aga kui on vaja, siis võin ka tennist ja lauatennist ja suitpalli ja kõik need hoovispordid ka.
ikka teha. Kuidas pallimängud istuvad? Ma kunagi mängisin tennist ja siis käisin ka võistlustel ja siis oli mul ka see, et ma võitsin sellepärast, et ma vihkasin seda kaotamist. Ja ma tegin selle analüüsi 11-aastase iseendaga läbi ja jõudsin järeldusele, et tennis ei ole minu ala, sellepärast et ma enam ei saanud armastada seda mängu, sest ma pidin kogu aeg olema mures sellepärast, et ma võidan või kaotan. Nii et selles mõttes on mul pallimängudega nagu õpetlik lugu, et mõnikord tasub ka enda sisse vaadata, et mis sulle tegelikult sobib. Et jooksumaratonil ei ole kunagi niimoodi, et ütleme tavaliselt sa jooksed, kellest sa oled parem, kellest oled nagu halvem, so what, et see on nagu teistsugune, see on nagu zennim veidi, et see üks-ühele võitlus ei ole minu jaoks, ma ei ole võitleja selline üldse, et ma alati otsin kompromisse ja otsin lahendusi, see, et võit või kaotus olukord on mulle hästi tegelikult see, kus ma arvan, et me ei pea nagu olema oma tavaelus liiga palju spordis muidugi, aga tavaelus mitte kunagi. Ka mitte spordi. Nii, veel küsimusi? Mis huvitab? Kooli olümpia raames oleme siis kutsunud külla teid, et meil toimub 8. juuni toimub kooli olümpia, see on juba 6. meil. Ja ma küsin, et kuidas teil suhted on Eesti Olümpiaakadeemiaga, sest Olümpiaakadeemia meid toetab selles ürituse juures ka, et kuidas Eesti Olümpiakomitee suhtleb Eesti Olümpiaakadeemiaga? Olümpiaakadeemia ka siin organisatsioon olemas Eestis? Meil ei ole ühegi oma liikmega halvad suhted, et meil on ka nendega igati tore ja normaalne koostöö. Rahaliselt toetate ka? Rahaliselt hetkel ei toeta. Sest et meil on sellepärast, et meil on kuigi me oleme saanud tippsporti raha juurde, siis nii-öelda vabaks kasutamiseks mõeldud raha on meil vähem. Kuskil peab see väljenduma, et see väljendub meie enda organisatsiooni palgakuludes, see väljendub meie enda organisatsiooni võimes, seda sama finantsjuhti palgata ja see peab väljenduma ka selles, et sellised projektid idee poolest võiksid siis olla toetatud selle liikumisarvestuse kompetentsikeskuse käes olevast peaaegu €1 miljonist. Et ma arvan, et see oleks õiglane lahendus, aga ma arvan, et see kõik satub sinna samma nagu ülesandesse, mille me oleme ka andnud sellele keskusele, et mõelge nüüd välja, kuidas me siis kohalikega koos saame toetada kohalikku spordielu, MSL-idele toetades eelkõige. Nemad on need, kes peavad meile ütlema, mida nemad vajavad tegelikult ja keegi ei ole seda nende käest ka varem küsinud, et me praegu teeme esimest sellist hea tahte-lepingu projekti Tartumaa omavalitsuste liiduga just nimelt sellepärast, et saada ühele pildile, et mis on nende ootused üldse. Ja minu jaoks on see ausalt öeldes väga aru saanud, et kuidas saab niimoodi olla, et neid ootusi ei ole sõnastatud ja kirjeldatud ja mind tegelikult väga tegi murelikuks, kui MSL-id ütlesid mulle, et Kultuuriministeerium annab neile raha ja siis selleks, et seda raha saada, nad peavad neile mingisuguseid statistilisi näitajaid nagu raporteerima, aga neil ei ole tööriistu, et neid andmeid teha, koguda ega ei ole ka mudelit, et neid seda teha võrreldaval moel. Et täna LHKK teeb selle ära meile, et nad tegelikult ei peaks enam lakke vaadates oma numbreid raporteerima. Nii et minu arvates sihipärast tööd ja planeerimist on kindlasti Eesti spordisüsteemis juurde vaja. Et see on olukord. Noored, palju te olümpiat vaatasite nüüd, mis veebruaris toimus? Nii nad vaatasite. Kui ma nüüd küsin Aleksandrit ja kui ma nüüd küsin teie käest, siis Henrit ja kui Henri oli siis täielik tipp, võitis medali, tõi Eestile hõbe hädali, keda esile tõsta veel? Teie vaate mõnest. Tormis Laine jõudis mäesuusatamises esimese eestlasena üleüldse startima 30 hulka mäesuusatamises, mitte see rahvuslikus grupis, vaata, kus tulevad kõik need, kes 10 sekundit kaotavad ja ka slaalomis ka lõpetas Amise suurslaalomis, ühes kahest lõpetas ka 30 hulgas. Teises olid kahjuks ilma olid sellised, et ma ütlen, et mul ei ole meeles, oli see slaalom või suurslaalom väravaid polnud näha. Ilma oli selline, et seal tal ei õnnestunud seda rada lõpuni sõita, aga tema tuli 30 hulka, mis kindlasti oli, arvestades ka eelnevat hooaega tegelikult hea. Eelmisel hooajal oleks olnud tavaline tulemus, selle hooajal vaadates ei olnud. Kristjan Ilves loomulikult, kui sa teed oma aasta parima stardi ja sa oled 2 aastat otsinud seda hüpet ja sa leiad selle Predatsost ja mitte üks kord, vaid kõik need võistlused seal järjepidevalt ja seda oli hirmus armas oli vaadata teda koos noorematega nagu Ruuben seal, eks ole, et teda nii huvitas see, et teha ka see paaris sõita hästi sellepärast, et aidata nooremat kolleegi, et ta saaks ka tõstetud, eks ole, seal. Ja samamoodi, ja see oli väga äge ja samamoodi toimib ju see tiim Martti Aigro ja Kalmar Magul, eks ole, ka kogenud sportlane ja pealetulev sportlane ja mõlemale
ütleme, alati muutis ju jala, eks ole, ja ta võitles ennast olümpiale, et ei ole ainult võidud, et on ka lood ja need kõik on ilusad lood. Arti lugu on ilus ja näha neid toetamas seal peale tulevaid nooremaid. Võib-olla ainukesed, kes tegelikult ka, ja nad ju seda ise ei eita, panid olümpial nagu lati alt läbi, omaenda ootuste lati alt, need on alati kõrgemad kui teiste inimeste ootused, on laskesuusatajad. Nendel ei õnnestunud ja nad ise arvavad, et see põhjus on see, et 1600 meetri peal lihtsalt on keeruline suusatada, et võib-olla tehti ka planeerimises mingisuguseid vigu, oldi valel ajal või liitu kaua seal kõrges laagis ja muud sarnast, aga see on nende analüüs, mida nemad teevad. Murdmaasuusatamine? Murdmaasuusatamine läks lõpuks ilusaks. Maratonis. Õed Kaasikud olid väga head ja Alev samamoodi, et see oligi minu jaoks nagu tore, et inimesed ei andnud alla, et esimest startid ei läinud, nad ei andnud alla. Ja ka see lugu on ju tore, et jah, eks ole, me ei saanud oodata õdedelt Kaasikutelt medalit, aga see, et nad niimoodi sõitsid, kui keegi seda ei oodanud, see on ka midagi väärt. Et minu arvates meil oli hästi palju tegelikult neid õnnestuja. Et kui õnnestun see mõõt on ainult medal, siis jah, oli meil üks õnnestuja. Aga ja see on väga tore, väga tubli õnnestuja, kahtlemata, ja ta on näidanud nüüd jooja lõpuga, et ta ongi saanud teatud vabanemise, teatud veendumuse, et ta kuulub sinna kõrgesse seltskonda ja seda on tore näha tegelikult, eks ole. Aga neid õnnestujaid jah, oli veel, iluuisutajaid ei saa ka kuidagi ebaõnnestujateks nimetada, sest Eesti sportlased nii kõrgeid kohti varem ei ole saanud ja ka nemad sementeerisid seda nüüd MM-il, eks ole, 6. kohal. Et selles mõttes ma olen päris rahul meie noore koondisega, et neist enamusel on, muide statistika näitab huvitavat asja, et Eesti sportlane tavaliselt oma esimestel olümpiamängudel medalit ei võida, et seda juhtub palju harvem kui näiteks Läti sportlased. Et nemad pigem võidavad juba esimesel olümpial, meie tavaliselt mitte. Et see on huvitav, et selline statistikat on keegi kuskil teinud, aga mida see nagu ka näitab, et see näitabki seda, et meie noortesüsteem on nõrk. Kui sa saad kuskilt vaevaga pingutades EM-i pronksist kinni, siis alles tuleb see tegelikult see arengu võimalus, eks ole. Noored on meie ees, me võime küsida, et mis on teie arvates kõige populaarsemad spordialad Eestis, mida jälgite üldse? Mida olümpial jälgiti? No ma arvan, et freestyle kindlasti seda oli ja laskesuusatamine on läbivalt Eestis populaarne ala. Osad ajakirjanikud nagu Priit Pullerits arvavad, et see on muna ja kana küsimus, et kuna seda näidatakse, siis seda vaadatakse. Osad inimesed on veendunud, et see on päriselt. No see on intriig sees, see on põnev. Minu arust on ta ka täitsa tore, et ma arvan, et freestyle ja laskesuus kindlasti, aga ma ei ole näinud neid kokkuvõtteid või kokkuvõtteid nad ju teevad nüüd alati, et mida vaadati kõige rohkem, mida vaadati vähem. Et eks see tuleb kurlingut, ma saan aru, Eesti rahvas vaatas päris palju ja sai ka päriselt aru, kuidas see mäng lõpuks käib, mis on tore. Ja mis on eriti tore, et tegelikult vaadati ka paralümpiat ja see on meie kurlingupaari, et need numbrid ei ole ka olnud üldsegi halvatud. Et see on ka nagu tore teada, sest minu arust paralümpia ja tavalümpia, need võiksid järjest rohkem koos käia. Mulle väga meeldib see, kuidas näiteks rahvusvaheline rattaliit, UCI, kelle juhiga mul on ka päris head suhted, nemad teevadki sellise, sügiseti on selline suur jalgratta, võiks öelda isegi olümpia, kus on trekisõitjad, kus on maanteesõitjad, kus kõik tuleb kokku, on MM, eks ole, aga seal on ka para- ja eriklassid. Ja kõik see on koos ja Eurosport on sunnitud näitama trekil paraklasse, sellepärast, et nad sõidavad vaheldumisi tavaliste klasside. Hurraa! Et see on tore tegelikult. No nii, meil on 1 minut veel aega. Kas veel ühte küsimust on publiku seast ja siis on meil see esimene tänaseks päevaks lõppenud. On midagi? Mis pakitseb? Huvitav küsimus, et mis on teie arvates nagu Eesti oma sport? Eesti oma sport? Taaskord, olümpiakomitee presidendina ma ei vasta sellele küsimusele. Aga mulle tundub, et vaata, inimesed näevad neid asju erinevalt, et minu jaoks pallimängudest on korvpall see, mida nagu, mulle tundub, et nagu justkui kõik. Aga alati see, mida sa ise jälgid, tundubki sulle kohutavalt populaarne. Aga olgem ausad, täna on ka korvpalli Eesti koondismängid välja müüdud, eks ole. Ja kui sa lähed liigamängudele, siis nii Tampet kui Tartu suudavad aeg-ajalt ruumid täis panna. Et see tundub olema nagu, ütleme, publiku vaatest tänasel hetkel üks päriselt tore mäng Eesti rahvamees. No nii, täname Kersti Kaljulaidi, suur aitäh selle esinemise eest ja teeme aplausid.